Hei All India Radio Aizawl ani Pipuite Sulhnu. Tuan chum Pipuite Sulhnu huna chuan KHAWHRING se le DAWITHIAM RÂWT ti thu kan ngai thladona kan hriat lar lo zong takte po ani mai theye he thu ziak tu hi Lalnunchanga Aizawl bongkon veng ami ani a aron chhiar tu turte hi F lalsom ki male lalrin puite anni Lusei Pipuite ngai dana chuan mi in Sulhnu azol chuan KHAWHRING apaya KHAWHRING pai tu chuan midang ase chu anpum anata thina Sulhnu hi phung an nia zana mei cher an chi thluaya chu trau mei cher chi an tia hei hi KHAWHRING chanchin soidan pakhat ania mitam tak hriat dan ne ro chu ani lo mizo na thlakten KHAWHRING kan ngai dan hi ainang tlang puideu thuma klem adang lam ero chu om ram hoi chi khat vir em mai ania mi ko chunga luta mi thil eya i ta wangin an pum atina a alu na mi hring hmang chuan athil ei chak zong a soi thina KHAWHRING nei tu chu mi te thin hrik an nia kai an hlau em a chu wang chuan mi sam khui le silfen te mi sa hriak te an man pui du lova tin KHAWHRING chi ni in lama KHAWHRING le ram KHAWHRING a oma in lama KHAWHRING chu mi ko chunga om mania ram KHAWHRING chu ram sa ko chunga om mani sanghal hian KHAWHRING nein an ringa an ka po in apumin in chunga an zon lut ngai lova a thau po anin thi du lovani pang le bom ho phei chuan sanghal chau ni lo sakhi le sajuk po in KHAWHRING nein an ringa a ran talin KHAWHRING chuan alo thli renga id ve hle tur an ngaya an choi donin sumhun ar sathem an wada thina chu KHAWHRING thiar an tia lusei ho chuan ram hnoi chaw an fak donin an bul hnaya khuatlai ti in chaw an the ma sa thina chu tianga an ti chuan KHAWHRING khan ti boilo tur an ngai ani tin zu anin donin an zunawa thowatlak chuan an ngai a that pha hleya a chan chu an zu in khadoi le KHAWHRING laka him ngai tura an ruat wangani man lai Lusei Pipuite chu sapela an ram chhuah don emo an ram mut don emo chuan kot chhuah anin nga khoma chuak tura an kim hnu in upa in namtin hringki ru ti in khochhung lam hoin amu thun lovin silaya kapa KHAWHRING in azuyang ti an hlawa hring an hnol thina tin an ram chuak an ho donin kan ho an ti le thlapa hetia an ti chan chu an thla an kalsanang ti an hlawa ho puya an somani mi an pumana thut chuan KHAWHRING se a an ngaya anat viau chuan a thoi turin puithiam an ko thin puithiam chuan fen thlira tui an buna mailing an che a thiam hla an champhwala meihol tui chu an thin zon an oma an hnoya an intir thina hetianga puithiam thoi hi an ngei hle po ani ang KHAWHRING thoi ang ti tongkam po a hi tin avaute po in KHAWHRING chu mi ko chunga tangin an vau chuak thina ni Lusei bitna khwa a chuan KHAWHRING paya an hriat te chu khotlangin an tia an endonga nupui pasala nei chu soilo akompo an kom du lova arap thlak zia hi anamai lo hle man lai chuan tham chunga hal khungte leisang takatanga nam thak te po an om hialin an soi kum sang hazire somkua avai an lo liana sa phawin min opa sa phaw lo chu ma deuh khan nisapuya suak puila la fapa kal khama alala thingpui huanan runa an salman sotan sing chu akhon bol upaji nga da tuirial dunga pachangkaya kachar bor sap Edgar ale suak puila la tha te anin bia khan kal khama chuan sotan sing chu ai o in Edgar beturin atira chuti khopa arin chu ania voi khat chu lungmuat kai tuiriala thadau nu pan oma thadau nu chu mel thatakania KHAWHRING anei ti in an soya an ngai mo hle mai kal khama te chuan sotan singale an vai salman pakhat Lusei saphun sakora anti sentlang khua chu thadau nu that turin an tira minnun ro anti lom po in an zo lo lal thupe ka thok chuak ani wangin tu ma in thadau nu chu an chan ngam lova kal khama mitir te chuan nu ber chau that lavin
a pasal le an fate zong zong nen an zavain mi paruk an thata tuirial luya an ruang chu an pai ta ani violent voi khat ma khan kholian awan puilala alala akhua chu in sang khat lai ania akhua te chuan manu pakhat chu khoring neya an puwa tui vai luya an thruaya lithuk laya nam thla kan tuma ma se chu nu chuan an thil tum chu a hriat chuan anaw puak asiam thasau sawa lia chuan azuang thlata a atlahlum ta ni in an soi manlai deuh chuan pumna thut reng reng chu khoring se ni tura an ring zel maya chuwang chuan pumna avial vial kha tunge inia khoyatang local nge inia engei du ti in an zota chu khoring thluk an tia pumna chu khoring se aloni chuan chu mi chukania chu kadu ati thina ma se tong chu ama nilavin akot chunga khoring kha ani thin tin lusei ho zinga chuan an pumti na sakher lova an ko chunga khoshing tomtlat alu na mishing soi sakching te po an oma chutiang chu khoshing buan thluk an ti a kumsang kha zakwa paruk November ni somthung khan lungshet khwa a suaki an ti chu mithi to hnu thangzuani khoshing in abuan thlu a mi te chuan enge idu ti in an han thluka thangzuani khoshing chu suaki mang chuan alo tong chuaka engma ka du lo man lain side lokhwa a ping thanga ina suaki nen hian kan omduna tuna hetia zule sa chena nuam taka a ombi khi ka itsi ka ni ati a chuti chuan suaki buan thlutu thangzuani khoshing chu thu an zot ta a zakhuma mi panau pang September ni soma thita kha engwanga thi nge an hanti a thangzuani khoshing chuan an lo mong le lu a bunga oma chumi huai lak chu ani ati a dovi nikum August ni soma thi kha engwanga thi nge an tile a thangzuani khoshing chuan fangfar an lova a oma chumi huai lak chu ani ati a chuti lai chuan dovi pasal chu a ve renga kan lova engma kan mulo alo ti a thangzuani khoshing chuan engtin nge in mu ang anin thupa abula in kalvele le lam an hoitla talom alo ti a suaki fanu kumnga kal to a thi kha engwange ti in an zot zela thangzuani khoshing chuan sajuk si huai la kani tuna chuan apa ten an tlana apa hnena hlir ani a umtak ati a suaki pasal chu athi na kumruk ani to a athi chan an han zot le a thangzuani khoshing chuan sakhi si huai la kani ati a suaki pasal thi kum chuan an lova sajuk si le sakhi si chu a ngei ni in an soi khoring chu mithi kho chanchin an zo zela hetia lo tong chuak hi khoring ina buan thluk suaki ani kan ti kha ani le mithi khuwa chu anuamem khuwa atamem an tia thangzuani khoring chuan khuwa chu atam lutuk atlep tiar tuar mai ti ina changa ani le ral an omve em an tile a ani chuan ral chu an tam zong teral mol kan hlau mai atia ani le mithi kholama chuan vaian lian ve em an han tile a khoring chuan liane ti ina changa azo tu te chuan mithi khuwa chuan pathian thu oi ten om ve em an tile a thangzuani khoring chuan ome pathian thu oi chu dam takin an bia a pathian thu oi lo chu an vazot zot mai an lal zia chu atia ani le pathian thu oi te nen chuan mun khata em nin om ti in an han zot le a thangzuani khoring chuan omlo a hrangin kan om atia azot tu te chuan ani le tu khuwa nge nang ni nom ve an han tia thangzuani khoring chuan ming thanga khuwa le zu le sa chu atam mai ti in a chang ani hetia thangzuani khoshing in ase lai hian suaki chu atho huam maya in ha zet elo ti in an han zota ani chuan ha kan local na a hla ma tlan hlirin ani kan local ati a koi ikonga nge in local anti a thangzuani khoshing chuan kan kalna soi thei ani lo ti ina changa suaki chuan ralte tonga thiam lova ase tu thangzuani ero chu ralte tong mang ralte nam ani thunga hetia khoshing in suaki abuan thluk lai hian ralte tongin atong ani kumsang kha zakwa pali jun ni som pathum khan khamliana khwa lunglenga khoshing in buan thluk anei boka nupa pianga le chongchingi anti chu an fe a tlaya an ho chuan anupui chu a shitlanga cho an han ei chu
chongchingi chuan zong chu eina ei ngik maya tuya in le tui khat le tui thol khat bucket chan ve om vel hi voi khata in zo veka zufang an peya a hop kuanga nakina chuan thelei sham angin achek vaka khoshing chuan abuan thluta a atuka dai bolin an thoya chongchingi kaltlangin ramhuai chu aron chongchuak ta a ramhring kani uimin pero u ati a uizong turin mi anin ruata an kal tur chu emin ron phur ra uti in chongchingi chung ta chuan an sa ma se chongchingi buan thlutu ramhuai chuan ema phur ka du lo atia mi te chuan kota thing phunin kan pe ang che an tia ramhuai chuan kan lom emang atia uisa chu min vak lavin an chuma than chingi chuan atui hang le asa zong chu a eizo veka ma se ala har thei chuang lova a pasal chuan ron chua toro u idu ber kan peto chewani lom ni atia ramhuai chuan in pui hi dam rengin ipom lawang i pathiana thatle adamang trin zong kan trinang atia chongchingi chu tho thatle an tuma ma se ramhuai chuan an puithiam hena chuan puithiam sa he takeni sa ser te kha ani lo lovin ipeange alo tia an lal kham lian a chuan sa in la be se ni chuan in ei bang te po al ome ei le ru a han tia ram huai chuan tunge mo ini veile atia kham lian a chuan tunge ini zok le i ming min thil ro atia ram huai chuan kan ming kan soi chuan nakina hritlangin adam lo le anga ke ma ni ni lo te po in kan ming an ron cha lange ram hnuai cho in fact te hian khuatlai in ti thina in kianga khua cho om lo zavek lai ti mai ula in kiang oma piang te an lom emang tun hnuwa zavek lai ti tor u ti asoi bokani laphua thiam reverend pd se na nu kha khoshing neya pu ani a pd se na hi kum sang kha zakwa pakhat khan rungno lakhwa kol ho ka apianga apa chu hang ko ya ania pd se na chu kum thum mi ani in apa in athi sana a u vom kaya nen anu hovin apa u fa piang rova belin kho haya an pema piang rova chen om nai luka annu fathum chuan an mei thai ve rak raka ma se mi in se na nu mei thai khungai thak tak chu khoshinga neya mi a se thin khochunga om ve tlak ani lo ti in an pu a lal hne na an hek ta a heti lai hian pd se na chu kum nga mi chau alani a lalle upa te chuan anu chu khwa atanga hno chhuwa turan ti a kot chhuwa mi in an thlir thuap maya pd se na chuan chap chungin anu chu zuya tuma ahnam shuya apota ma se mi in pd se na chu an hnuk shanga artui chum minin an thlema ti chuan anu ram hnuaya wak vai tura an hno chhuwa chu a thlir liam ta a adam chhungin anu chu amule to lawani hetiang thu han shiat hian khoshing neya in pu hi Pipuite huna khan an soina sa ani arin oma Mizoram hi sa phovin min opchan tir khan bial ni aizol le lunglei biala kumsang khat zariat somkwa pathum atanga kumsang khat zariat somkwa pasari chung tension ani a heti la hian marlam biala chuan AW Davis Mizoten mui mulduma anti chu bursap ani a kumni kumsang khat zariat somkwa patni atanga kumsang khat zariat somkwa pathum chung bursap na hi achela hemilai hian doithiama in pule khoshing neya in pu te khoshing thluk te chu abial chan lama akhapa hetianga in pu chu cheng somni le salam vokpui choi theina ani a AW Davison akhapawang hian Mizoram marlambi ka chuan khoring nei in pu hi are pha hle ni in lalanga khua atanga PDC nanu an hno chu hi sarkarin a khelawani ang hremna an lek thu engma hriat tur a omlo tin PDC na pa hang ko ya kha siak eng pasal tha ania tumpa nga ka pa alu chu an lalin a chu saka PDC nanu khoring neya an pu chungchanga po hian an lal te laka an tlatum lawani ang ti arin om khoring kluk thavin indoi an hlawa mi an hrisel theilawa ngor nat nate mumpuina ben vonte an nei chuan mi in an doi ni in an ringa adoi tu an hriat chuan thatila an thin eila kandam ti in an soi kum sang khazriat somriat panga vel khan do khu ma khuwa chongklenga vai phei nam lun ming thangale a hote anom veya
mi te chuan doi thiam an ni a mi doi an ching chu mi te po chu an doi ni ang an dam theilo an tia an hlau hle maya lun ming thanga chu apalianin na chaka doi thiamin an hrebok sia chu wang chuan kut an thlak mai ngam lova nikhat chu a fe ho zu kan zu kang che du sak om takin an lo tia azu khon lai an vohluma lun ming thanga an thattian hriatin vai phei ho chu ram hnuai an tlan chhia an uma puka an tom chu an vanang chinga min that chu in boya kan omang an tia a tu ta chuan doi thiam boya kan nei ngam lo an tia an that ta vekani mizo pasal champing thang chongduma fapa thang vu ka po kha mi huai sen deuh mai ani a voi khat chu adam tha hlei theilawa anareng maya rangte putarin a doi ni in a insia a putar chu athata athina eya adam le ta ni in an soi sap hovin min opnu in fa nai lal na khwa heng thingsai khuang thing mualian puile lungleng khwa a te hian doi thiam omin an sia a kumsang kha zakwa pakhat khan doi thiam ni a an pu te chu an rot vak mai boka heizet chu sarkar po angoi mai theilo thingsai khwa a kanglova putarte hauboi pitarte turchina fa pani nei to te bongbia la le zaruma rol tharte an oma anni le khuang thing khwa a aivunga te mualian pui khwa a tumko kale midang te chu doi thiam ni a an rin hlel pa khup sin thu nam an ni a pa khup nam hi doi thiam riawa an nga ya ti chuan thingsai lal lian hleyate lungleng lal do ka pate thang hleyale me to kate unaw chuan arukin ro an rela doi thiam ni a an rin hlel te chu tha vek an tumta a hun turan ruata zana meide tin anin shiat tira khowardona doi thiama an pu te ina chuan an luta pona an ko chuaka kholaya an shrok an zai sak ta hloma doi thiama an pu te hi mitam tak an nia a then chuan an lo sheloka chithara an tlan bo mana tin bongbia la shroka an zai chu a shrok shrui an zai fu chi alova athi dera athi emoti in an kalsana nakina chuan bongbia la chu alo thowa atlan chuaka sarkar nena thu a thlenta ani atuka an mitha te thin chu an phora an chan soma mipui hnena an semdara doi huat lo nan an eya tin an mitha te chu an mual lama zu an ina chhon te an tona annuwa mithi te chu an ruang an chung ten an hloma sarkarin an thil ti asiat chuan abultum tu te chu amana mi panga andaman thliar kara lungina antanga pali antang hluma thingsai lal lian hleya chu kumnga atan hnu in kumsang khat zakwa paruka achhuaka alung intang chuak chu ngorin ana a abor som zui ta hle ani heng awang te hi ani rin om sarkar chuan doi thiam in pu le KHAWHRING nei in pu chu angai thu tak ta hleya doi thiam in pu thu kan hreto lo amai ro chu kumsang khazkwa somnga hnu thlengin aizole chevela KHAWHRING se le KHAWHRING nei in pu thu hi hriat tur ala om thova zol sei khuwa nula pakhat chu akongkal lai pumana thut maya a indom kun ngoya a chak loka pitalo omve pithan zone chuan tunge ini enge idu tin alo thluka an lal sang loya chuan pitar thu sei chu lo hria a enge khatin iti tunge ani i hrenga lom ka khwale tuya KHAWHRING thluk ka phal hle nem ti in alo khapa hei hi zoram hmarlama KHAWHRING kai thoi soi tur kan hriat nai vai deuh ania pathian thu oi te chuan khuwa an fanga zirna eng chuan pui thuna an not riau zel boka heiwang hian KHAWHRING chu thil om tak lawangai anita a amai ro chu arampum huap angero chuan KHAWHRING nei in pu hi tun thlengin alare lawani KHAWHRING le sai rama ti ziak tu arkap zinga na soidan chuan sa phavin chitakong hill track an oblai khan KHAWHRING neya in pu wangin buaina achuak na sa a chuwang chuan KHAWHRING pai ho omna tur lukhu tlanga khuwa an siama khoi hmuna ma pem chua po phallavin an khuwa khira Pakistan alo pian khan sa phodan siam chu an mangjui zela Bangladesh alo pian khan sarkar chuan angai sak talawa lukhu khuwa mi te chu an pem dara hewang hian chitakong hill track vel khuwa te KHAWHRING chu alo hluar thar le ta ani bom ho ngai dan chuan KHAWHRING hi in kai chon the ania an tong chuan tau an tia
an nu le pa te khohring pai ni chuan an fa chuan a pian tira tangin khohring avei nga la in pol na atangin mi pain ol sam takin meichhia akai chhong theya meichhia ero chuan in pol na atang ringot chuan mi pa akai mai lova meichhia in a khohring pai midang in kai ve se ti chuan a thlatin thinai atangin mi thil in tur emo ei tur emo a thi chu tat se akai ve mai thin bom ho ngai dana chuan khohring nei tu khan khohring apai ti a in hria a lusei upaten an soidane ro chuan khohring nei tu khan khohring apai ti a in hrelovani bom ho ngai dana chuan khohring in mi ase khan ase ate chau kha an na lova ama khohring pai tu po khan atwar ve ta zela ami se ana chung zong apai tu po kha ana ve thina entirnan thangan khohring pai se a khohring chuan liana se liana na chung zong chuan thanga chu alo na ve do na ni tin khohringa po alu lul le lu lul lo deuh te chim om deuh le chim om lo deuh te an oma khohring in mi ase in ase tu khohring pai tu kha aming an zot thina khohring doi deuh chuan an soi maya alu lul deuh chuan an soi mai du thin lova chuak turin an vo chiama anin ro sak khuma khohring no chuanan khohring in ase mihring kha marcharo mu khukin anar le ka ate an ura ompong ro achib lama le among lama antikwa a an muta vai ham angin an urboka churim chu khohring chuan adu lo hle a ka chuakang anti a ma se alulul ho chu an chuak le mai du thin lova voitam tak urte an ngai thin ani tin khohring chuan mihring chau ase lova ramsa le ran tepo ase hlum fowa khohring in ramsa ase chuan apai tu kha na sheveka atuka sachan turin ram noya an chuak mai thin ani liana khohring khan zana sajuk se sela liana chuan a khohring in sajuk ase na mun nen lam a sheve zel don ti na ani chu tin khohring in voka se chuan vokha akale amunga te amit le beng a te le nara te khoinunin an char phui tlata khohring le apai tu mihring kha thochamin an thi mai thin ni in an soi hetiang pui thuna khohring om ngeya rin na hian bom hote Myanmara halkha hote Mizoram chimlama mi te chu voin thleng hian ala chim rengani khohring le chim top ti sapi alam thil borsap AW Davison kumsang khazire somkua pahnia khohring ne in pu akhapawang khan Mizoram marlama chuan khohring hi it sik na awang in pu ming chiat na ngai ania tin khohring neya an soi chu nula an ni du viau mai heng awang te hi ani yang tun la ya chuan khohring chu thil om tak tak lo tlangwal sual devin nula an nei theilo ti ming hliau nan an pu thin ni in an soya amai ro chu Mizoram chim to pa te Myanmar hal kharama te Bangladesh bom rama te aruna chal le khoi khoi hmuna emo tun thleng hian khohring se soitur voin thleng hian ala om rengtlat mai Baramarama halkhabiala chuan khohring hi indoina nan mang thunga khohring nei tu chuan doi athiam an tia a doi mang chuan mi pum ati nat saka anni hi chuan in thoi lovin doi su thiam anin su tira ase tu kha an doi let le thina doi anin su thulo chuan athi po an thi pha hial theya doi mang hian anin beina sa hleya tin khohring ne in puwang hian tual thi te po alo om pha fo to thina ni hal kharama chuan khohring nei tu chuan zana alu chau wa chhuatir an ching hleya meicher eng ang devin a enga a khohring pai ni lovin a mi hring tak tak lu zok khan a taksa kal sanin alu chau kha awa ka ramsa le ran te ase thina munlipi khuwa chuan mi chome ei ruk mang khohring nei a oma ar hi zana an tala tlangbana ten khai thina chupa chuan zana alu chau wa tirin mi ar khai chu ei ru ka ching hleya zan khat chu a chetlai dewa a ar ei ruk na te in atanga chuak chu an in a thlen ma in kholaya khuwa in a var nana chutia kholaya atal boy chu papakhat thingnuk turina hmuwa alu bung chu aip te puya akin athuk ruwa an ina awada ti in an soidu hleya mase achar tu chuan mi hriat turin a soimual phodu lova athup tlatanti hetia an taksa an wa bosan lai hian an lu omlo na lam an ngonga sahriak lo hnoila an lu le an taksa chu ain zom le thei to lovani
khoshing nei te chuan an mani khua ami te an se ngai meu lova khodang ami te an se deuh ber thin an mani khua ami an se chuan an she chuak ang ti an hlau ve ani kumsang ka zakwa somsari pahni khan sai ha chak sia ta khua a nula ngo sei a oma ama chu nula te lam mel thatak ani a tin he khua le a che vela cheng te hi wang tu nam an ni ngo sei chuan anu le pa le ngo sei chuan nu le pa le u tlangwal aneya an kom thlanga chuan meithai pakhat fanu nula pathum nei a oma a fanu te chu an khua a nula mel thaber ber te an ni a ramtuk donin nikhat chu an kom thlang meithai chuan ar so chiar tui hnai deuh main a siama thlengin a choya an kom chak ngo sei u tlangwal chu a han pe a kathil siam hi atuyemo khongai takin min ei sakro a han ti a an khodanin meithai thil pe kha a ei chuan khaming kum thal chung ngei khan meithai te in sak chu tlangwal chuan a sak zo pui vek tur ani a ngo sei u chuan alo nara ka pamal si a ka ei sak theilowang che kanu le pa antar to si a keilo chu lova thei kan om lova midang pezok ro alo ti a ei du talova meithai chuan a so chiar chu a ho pui le ta a chumi zan chuan ngo sei u chuan mumanga neya amumanga chuan an kom thlang meithai fanu te pathum chu bonga an changa ama chu an lo sigron shepa an si thlutop top maya achang le savoma an changa a chu thleng ei lai te an ti buak saka an ei zo sak vek thina a han har chuan angaya thalo hle maya ti chuan amumang neya changa ni reilo te a ngo sei u chu adam lo ta a an a hle maya thi ngamin apum tluka an kom thlang meithai fanu te khoshingin a se nge ni in a in shia a ma se tuma khoshing neya anin pu mai mai ngam lova le che choi theina ani a ngo sei nu le pa chuan meithai nena chuan ngai dam an zuk dila chumi nuwa chuan ngo sei u chu alo dam le ta a ma se alo that chwale nu hian mi ang talova a hmuipo a in pot soi hlen ta ani siata khobula ni o tlang chu khoshing pai tamna khwani in tun ma chuan an soina sa hle kum sangha zakwa somsari pahni khan aizol atangin puhnu na te thian dun chu tuipang pi alama sumdong turin nan kala puhnu na hi ahnua amveng middle school headmaster ani nge ser kora an kalna chuan pubo se ina an thlenga heti hun kum sangha zakwa somsari pahni borvel hian thing pui awangin an ro em maya an thian thatak tak lo te chu anin puing mai ngai lo bo se chuan puhnu na te thian dun chu thing pui eluma thing pui anin don lai chuan barma mi khwalzin pathum an lo kala bo se u nu pui chuan thing pui alo peve nga la an in hota a barma khwalzin te an kal liam le nu in bo se u nu pui chuan heng mi te hi chu an huat thu ate lu tuka thing pui te hi in ve chak hle se an chak ti hrelovin lo lum lo ta ila khohring an neya mi an ei du zel mai kan pum anawak theidona khohring hi kan nei veka ma se barmarama mi te hi an sual bi ka mi ei mai hi an hre lo an vir ema an hmu lain engma kan ei thangam lo khohring in mi an se reng chuan an se alu kha me tila a se tu lu po kha alo in men ve ngal mai thin ti in a khilani khohring hian tong chi rang an thiam ni in an soya Mizoram chunga avathuam pui khua a loi kimi hual ngo nam chu pang tong chau thiamania khohring in a se a bol pu in a kezung puya atom atia chai in na chepa khohring chuan na ati hle maya loi kimi tong dang engma thiam lo khamizo tongin a tong ta zot mayani antia atom na piang te nam tong kha khohring chuan amang ve mai ni turani tuna hian Mizoram chim top lam ramri dep vela chuan khohring se awanga pumna hi an latamin in thoi po an lo la ching renga pang ho chuan khohring chuan bu ban na du hle an tia mi tu inemo bu ban nemo thil dang engemo po a eidona khohring chuan arim alo hria a alo kala athil ei chu ai puya ti chuan mi hring ko chunga aluta a se a an pum alo na ta thina ni khohring nei tu chuan a khohring pain mi a se ti chople chilin a hrengal veka ma se a khohring chuan tunge a se ti a hrengal mai big lo
khoshing thoi tu chu bolpu an ti a pumna zong zong chu khoshing se an ni vek lova bolpu in anmar ade atangin khoshing se an ni le ni lo chu a shemaya tui tholin tui khura tui achoya hetia achoina chan chu tui chu tu ma la in lo ani turani tui thola tui chu nova abun chuaka mailing pathum achia chil achak phera doihla achampa renga doihla hi ari in an cham ngai lo mui phun chawin an cham thin ani bolpu hi zu in mi ani chuan tuisik aya hian zu an hmang thin nova me hol chia apil le pil lo chuan omzeril tak aneya bolpu chuan dam lo se tu khoshing chu no chhunga tang chuan a mutheya khoshing in mi ase dan hi a in anglova bolpu in an thoi dan po a in ang vek lo khoshing se nasawak lo chu chhuata an muttira ake zongpuya me hol emo khoinun emo an bela mui phun sep sepin doihla an champhuala an doihla hi midang hriat ve an hlau ani mai the damlo an mutir dan hi ti dan bi gria wa oma an ke zungpui in chen che in ngil takin an mu a bolpu chuan an dula arapa chuta an kut zungpui emo ke zungpui emo an dula tangin emo khoshing chu a hip chhuaka damlo taksa hi bolpu chuan atipem ngai lova ma se thisen a fop chhuak teu thin tin damlo chu an mani khuma zana an muthil dan ang che in an mutir thin bok damlo na deuh tak thoinan ero chuan bolpu in khoi hnunin milim asiama chhuata adin tira adoi thutap tap theya milim chu doihla acham nana leya aphuma damlo pumna chu alo re mai thin ani bolpu tamber chu pang nam an ni a khoshing an thoi dan hi a in ang vek lem lo bolpu tamjok chu zu in mi an ni a ma se an vain christian an ni a zu hi swala an ngai lem lova chungkwa in an ina an roi buai ngai lo ani Lairam Baptist ko ran upa putlang thata chamdur tlang chu bolpu lar le mi ron hlo takania zu a in ngai lova ani hi chuan dam lo mar phua de line bible a chiar thina kumtin urlok zana khoring nen anin sual thina khoring nen anin sual don chuan a chung te alen botir veka ama chawin ina oma ti chuan July vel khoring te chu ko khomin in chunga an ribur bur mai thina an thenom khoveng ten an thom chu an longai thla thina ni khoring se in bolpu anin thoi tir don hian Dr. Fee ang devin aman an choi ve nga ya bat athiang lo damlovin bolpu an ron naman poisa ape ka tang khan bolpu chuan damlo chu poisa apelet le a he poisa hian idu du leila eila idamang antibok thina ni kuwa chithlum le thelret engpo an leithianga hei hi anin thoi dan tho ania dampui po an tamani pang ho bolpu te hian damlo se tu khoring chu an that theyama se an that du ngai lo achan chu khoring mi se mangkha an tha mai chuan apai tu mi ring kha athi ve ngal do na chu wang chuan tinalovin an not chuak ringot thin tin khoring hi motor omna chuan om ve theilo antibok pang tong chuan khoring hi chaw antia pumna chu chawina ei antia mi pumana chuan chaw kun antia kun chu benvon ti na ania chaw kun chu pumna benvon ti na ani berang chu mi in khoring anei chuan adam chung in a pai to a minang po akai theya khoring pai tu chu nula ani chuan a mei che hun bi a thianain a thi chu mi thil ei tur emo an thil in tur emo lo ta che a thi ei tu chuan a khoring chu akai ve me do nani bom ho ngai dan nen a in ang hle khoring pai in pu thu boi te po ala om zau zawa bolpu fa pa pakhat chuan khoring pai chu ke point ka hrenual mai ma se soi chhuat chi ani lo korta min king ta sela khoring a pai ngei ti ka fia thei don si lova fia thei po ni lo anom dana tangin ka hremai ani mi zong zong in khoring kan nei veka atak big hi khoring pai kan ti chuani ati khoshing in ase to mi pakhat chuan nangni marlama mi te chu in pi le pu atangin ramhuai le khoshing a omlo ti hi inin shil dan ani a
ke ni chu kan no pante ta changin khoshing hi kan thin lunga a in tu nget lutuk to a Christian ni in aizola po omma ila kan ril ruwa khoshing rin na hi are thei to lo nangni chuan ramhuai thlam soi mai te hi in soi du hle a ke ni chuan atakin ramhuai thlam soi te chu kan hrengun lutuk to a hetiang thu mai hi chu a soi po kan soi pe to lo zo ka ni ati Christian ne chunga bolpu ni boxi chu anni tan chuan thilmak ani lova thil thiang lo la ani hek lo chimlama bolpu te chanchin hi han soi thui deu ila mizo thon thua hetiang lam reng hi an la soi ngai om love bolpu zinga hian khwa wang zol an om thina pang ho chuan khwa wangina chou ti in an soya he thu hi pang nam atanga lo chuak ania an khosak na hi mokte tuikukte chakma tenena in chen om tlang an ni a khwa wang hi pang ho chuan an mangtang ka in an thlamuan pui hle a bolpu le doi thiam konga chuan mok ho an chung nung hle a chakma ho po an nep lo bolpu na chu zir chhona thiam thei ania khwa wang zol ero chu tu tan ma a zir chi ani lo ramhuain an midu te an zola chu khwa wang zol an ti chu ani chutianga khwa wang zol chu bol puro puilutuk mishingin aton san thei ber ani a khwa wang zol chu la si zol nen adang lamdaya khwa wang zol chuan adam lai ngein rul ngan akhim theya sakei chunga achuang theya hling zinga akal theya tin ai ena thiam bok ramhuain an ngam lova tin ramhuai khwa a te zinin thakhat aya ri te an cham thei ramhuai khwa a azin chuan eitur tui tha an lo pe a lal takin an ramhuai lal ber khon bol tukin a oma ramhuai te chu chia hlo a mang thei bok ramhuai te chu khoshang shanga an oma phong puitlanga ramhuai te chu khopakhat an nia chutiang khotam tak chu khwa wang zol chuan athu hnuaya ada thei hial ani hetianga khwa wang zol tur hian ramhuain amidu athlanga thlathum thlali vel ram hnuaya hruaya chuta chuan engkim manzir tira an bo chung chu khwa wang course khat ania an chung ten an bo chin an lo chin chi thina he khwa wang thiamna an zir chung hian khopui mun ranga an zin kuala thlo theina te longa te motora te an chuanga khwa wang zol te chu an ngai sang ema an pathian biak lo chawani tin meiche pakhat khwa wang zol awm ve thu an soi bak lo chu mi pa ve kan ni khwa wang zol te chu mi in an hreveka an ma ni ero chu anin puang turani lo khwa wang an zol thu kha an soi chua mai chuan an khwa wang zol te khan an kalsan nei thrin ani thil ti theina chi rang an neya sungkhorol matat an ti chu thilbo an zon dan ania sungkhorol chu tiang ti na nia matlat chu vatir ti na ani mi in poisa ti bo se khwa wang zol chu an varona ma se khwa wang zol ani na ang in an ron tur ani lava bolpu ani na angin an pan tur ani khwa wang zol tu chu an varon don chuan thil phut alo nei thina a thil phut chu zu ani deuh ber no khatte khatte phut thin hei hi a chan chu khwa wang chu a chowa chou chu anga ya a chou chu anan zu anin thrin ani zu anin hnu chuan bol pu chu a tawaka zungol vei chiri angin a oma sikser tlun ang hian a khur chiama a tangkhong tlata a rak tuara chuti lai tak chuan a khwa wang zol te nen chuan anin koma thilbo a zon don chuan atianga hola atiang chu ama ina kala ram hnuaya te mi kom kara te azuya thilbo omna taka atiang chu adinga bol pu tiang ina ko to ruk ru tu ma an tang zui ngam ngai lava an thil thu ruk na po akok dik chat heni anti tin uiria in pu te hi a hredik thei hlebok bol pu chu a khwa wang zol ten an trin san hnu in mi pa ngai angin alo har lea thil engkim mi thil ti bote mi nat na te a ra thei vek to thina amai ro chu khatia khwa wanga zol lai khwa wang ne na in kom lai kha engma a hrengai lawani nat na reng chu ramhuai ti a an ngai veka khwa wang zol chuan dam lo tina tu chu awazonga ramhuai khoshang shanga akala ramhuai ho chuan dam lo thla chu an lo mana roi che nan an chandara bela an lo chuma atak sadang lo e chen to ma sela alung an lo la e man lo chuan dam lo thla chu an chan chuak le theya
khawang zol bolpu chuan ngorte khosik puite antidam theya kai ti dam hi an specialist na ania kai reng ti dam theilo an neilo rulin mia chuk chuan rule chu an kova mishing thisena atur thun to chu a hip chhuat tir le thei bokani sai ha a kumsa ka zakwa somriat pani vel khan DAWITHIAM le bolpu thil ti theina nga tak a oma an in hnuaya a thing zaida an ruk sakchina aning tadewa doya kamta a an in hnuaya chuan chil azuk chak kwal phera zana a thing zai chu ron ruk an tum le ta a ruk ru chuan thing zai chu a han puwa ma se akal pui thei ta hlek lawa leya ada le thei to box silo a pen son thei to box silo bolpu in hnuaya chuan thing zai puchung chuan atang tareng ani ome tin ang hi kan lo la shelo mai theya ang chu milim hluma siam ania an chelo na manruwa ani chan sang wangin kho pakhat chunga mi tuine mo phubalak adu chuan hlum emo leiro chanin emo milim asiama ramhuai ne na athoya milim chunga chuan tharau swal alut ta a mel mate kho chunga emo daya emo awa phuma chuti chuan ang an phum na khwate chu an hresel thei talawa zana mi pali panga te an nawaka sikser tlun ang main an khura atuka andam le maya chutiang chuan azan indotin kho chunga mi te chu anin nat chok thina tin an thlai ten an chiat pha a an bu te a min tha theilawa akunga tangte po in bu chu atla til thina ang phum na khwa a mi te chuan chiat na engkim an tuar ani bera khawang zol te chuan chu tiang milim ang an phum te chu an zong chuaka doi chuan su ta a chunga tharau sual chuan hno chuak theya he tianga ang chunga tharau sual an hno chua te hi an thin arim em maya an mani hno chuak tu khawang zol te chunga chuan engma an tingam si lawa chu wangin ang phum tu te hnen a chuan an chuan ta a ati po an ti hlum hial thin tin khawang zol te chuan ram huai sual deuh an rem thei boka ram huai lal hna thu buai an thlen phei chuan ang chung ram huai te chu na takin an rem thian ani ai zo le chevela piang seilian te tan chuan heng thu te hi oi a har sa hleang a mai ro chu tun thleng hian barmaram hal khabia la te mizoram chim top dep lama te chuan KHAWHRING te ram huai te hi thil om tak taka an ngaya mi in KHAWHRING le ram huai hi thil om tak taka an ngai ni chuan thil mak ani na om thran lawa ngai tuana ti thui ang reng takero chu motor omna KHAWHRING a om theilo an ti hi ani ram huai hi fia chia po an ngai lawa an finga a fia tum tu te hne na ram huai te hi an chuak du ngai lo a ring hlel lo tu te chawin an mu thei an ti thin ani Arunachal rama chenga khian abor kan ti mai tuna adi intita tele galo te khi namlian anni a achan ve chu ni le thla betu animism anlani a ni chunu angin anbia a thla chupa angin anbia a ni tina annun phungshim shima an thin che em maya an pui thu in ramhuai le KHAWHRING an la hlau hle a voin thlengin KHAWHRING ne in pu an la chinga ramhuai le tharau swal chu miri anti a KHAWHRING mishing ti buai tu le an ko chunga lut thin chu dandai anti a KHAWHRING an ngai dan chu mithi to atangin tharau swal alo chuaka chu tharau swal KHAWHRING dandai anti chu damlai te ko chunga aluta apai tu chuan midang ase thina ti chuan KHAWHRING chuan ama pai tu kha athunun tlat to a chung kwa le khotlanga natna le vandwai na te an thlena tin ramhuai shim an la hlau hlebok michen khat chuan anin chunga ramhuai alu an hlawa wangin tukver po an siam ngam lova in chung up taka an oma zan an mut po in puanin anin khu tlat thin ani KHAWHRING pai nia an rin hlel chu an thluk thina an soi sa shepa a KHAWHRING pai chu tu tharau nge ani an zota a tharau nei tu nia an hriat mithi ruang chu rei tak an phum to po ni se an hai chuak le a alu an tana tiang hmora an tara an bolpu hovin kong an zo puya chutia kan ti chuan a tharau kan ti zaka a zaklu tuk chuan kho enga hmungam lova atlan bo thina ni an ti achang chuan KHAWHRING pai tu nia an hriat kha an ti hlum thin bok an bolpu in a soile rin hlel te khan an tuar ok mai ani KHAWHRING laka inven nan hian amulet angdeu tharau swalin a hlau turin ro thil khom an siama an ora an kea te an bun thina in thoile champhual an la ching hle ani
mitam tak chuan van duaina lo thleng chu Christian te wanga an pua kumsang ni som pathum top lam khan asam ram ri pasikat khobul pegging bote khua a Christian nu pakhat chu bolpu in khoring pa ya apua mi puya fui pora apasal omlo lai nan mana alkatra barrel chunga anta a tuitel lovin meya an chuanga an uplum thaka athito nu chu saruak ngal ngatin anda a puan le buara tak ngial po in an khudu lovani nula telubung ta narama ti ziak tu sidar kunga bong kon veng in soidan chuan kumsang ni som pakhat khan thingtlang khwa mirema nula kumar tatani a oma ain ok hluma athla aranga zanrea kholaya awa kwala in chunga te alu thin boka an hlau hle maya aruang chu an phorle a alu an tana adiriam nan sil an chak sup supa an hawak wak mai boka mission school bula alu chu roler an tar ta a rei takan tara a ui huma an lak thak nuwa po athla chu ala rang cheuni in an soya a chanchin po khotual mi chuan an soi zui ngam lovani nula tatanilu an tar ma hian thlasom panga an phum to putar talem jamo achu athla arang an tia aruang an phorle a alu an tara tatanilu an tar nu rei vak lawa midang pathum lu po kholaya an tarani an rin dan chuan sar thi te chu an ruanga troi hara an hnung zanga kwa a oma chuta tang chuan tharau suala lo chuaka zana kholaya mi an ti thaya khowardo na an kwa chuan an lut le thin ni in an soi mizoten khoring kan soidan le adi hovin an soidan hi in ang chialo ma se khoring le ram huai a om nge ya hriat na hian mizoram hi alakian san fel lova avoin thleng hian Myanmar te Bangladesh te Tripura te Arunachal le Mizoram chung ramri te pa te chuan soitur ala om rengani kan ngai thak tak KHAWHRING se le DAWITHIAM RÂWT ti thu ziak tu kha si Lalnunchanga aizol bongkon venga mi ni a aron chiar tu te kha F lal som ki male lalrin puite anni All India Radio aizol Pipuite Sulhnu huna puan chhuani